E ciao ensemen, je puspè uras per la vossa emissiun. Oz ischans en mez il territori da skis sur Tavo. E scu co ella ella er giò als ples lies al Grischun, ni che ella vign bainbod. La nec. Neiras ouras per viagier puspè neda en flot iglu. Suppon chi l'egn ni l'oter tranter vusoters ho er già fatg egn, ma detg sincer, ussa tranter nus. Vez er già girisco da durmir cranel? Na, probabel betg. Ma co vegn quest temp da fabricia betg angal en iglu, mabain gist en entir hotel? E quai or da necf. E là ins po er star sur notg. E lez è er siel grazia ad ina tecnica tot speziala. Oh! Per baghegiar in tal hotel drova naturalmein neiv. A quella vegn cumprimida, pia smaccada ensemen per che ha buc pli schi bia aria ella neiv. Tge che ei lu impurtont per che l'iglu tegni. Wenn wir jetzt hier die Wände anschauen, oder? Das haben wir gestern gebaut und die sind schon pickelhart. Die Wände sind etwa einen Meter dick. Der Schnee ist sehr komprimiert. Das heisst, da hast du fast keine Luft mehr drin und darum wird das pickelhart. Da kannst du sogar mit einem Radtrack, mit einer Windenmaschine, die 13 Tonnen hat, kannst du oben drauf fahren und das hat. Enteifer in pèr gis ein schon pliras stanzas fatgas. Durant duas jamnas vegn mintga gi vitier da pliras. E zvar cun quels ballons. Nus astgein buc mussar els del tot datier, perquei els lessen buc tradir co che lur metoda culs ballons funcziuna exact. Wir sind natürlich immer eine neue Idee am Tüfteln mit Sachen, wie können wir etwas verbessern. Und da gibt es natürlich Sachen, die funktionieren, einige, die nicht so gut funktionieren. Ad auters che baghegian iglus savessen naturalmein è bugen tgei metoda che funcziuna il meglier. Certs uaffens per luvrar las stanzas a scienza ei buc mussar, mo las palas da neiv. En cheu ei ni tocca Nadal vid Londra da far bials mirs, portas e stanzas. Per cheu dat lu ina suita cun in whirlpool, combra e schizun in'atgna toiletta. Ils mirs restan buc tuts grads, mobein survegnan en fuorma art. Pro stanza drova quei artist dall'Ollanda in gi e miez per far ina figura da neiv. A quei cheu duei lu dar in liun. En tut lavuran diesch persunas vi da quei hotel da neiv. Ils ballons blaus ein denton svani sut la neiv. Damaun lain lu giu l'aria e lu resta la fuorma dalla neiv. Ad aschia va quei vinavon e vinavon, tochen ch'igl hotel ha plaz per 46 hosps da dormir e vesa circa aschia. Da primavera lu leu egl entir hotel ad ei sco che fuss stau nuot. So, ed ussa giainsa a Berna. Là è nomnadamaing la Chesa federala. Ancò è tranter oter er il parlament svizzer cun precis 246 politicras e politichers er numnos parlamentaris chi debatteschan, damai discuteschan e deciden che chi füss bun per la Svizra. Mincha quatter ons deciden co ils Svizzers sur 18 ons chi chi vo il parlamaint e s'engascha pel nos interess. La davosa eda è che capitò igl october e pel mument ho il nouv parlamaint er sias empremas sesedas. Il Parlamaint federal. Quai es il Cussagl naziunal ed il Cussagl dals stadis. E quel var ora ils prossems quatter ons tot oter sco ils ultims quatter ons. Bod la mità da tot ils politichers dal Cussagl dals stadis es nouv ed er aint il Cussagl naziunal daja 68 nouvas politicras e politichers. Quai es fich bler. Da quests nouvs sun uossa dapü duonnas, dapü giuvens e dapü persunas dal Parti Verd, dimena persunas chi s'ingaschan per la natüra e l'ambiaint. Ün exaimpel, al pü giuven politiker aint il parlamaint es il cusglier naziunal Andri Silberschmidt da Turitg cun 25 ons. Um bei der jungen Generation das Vertrauen. Amo mai nu d'eira la media da l'età da tuot las cusglieras e cusgliers naziunals uschè bassa, nempe 49 ons. Quist müdamaint pudess avair ün'influenza sülla Svizra als prossems quatter ons. Persunas giuvnas, dunnas e politikers dal Parti Verd han dapü da dir, han dapü pussanza e pon uschè forsa decider oter co ils politikers dals ultims quatter ons. E quest'emna ha entschet la seseda dils parlamentaris ni sco ch'ins nomna andretg la sessiun. Els han gia da decider e discutar davart in pèr temas, tranter auter l'emprema decisiun davart ils lobists. Lobistas e lobists nu sun gnü oter sco persunas chi rapreschaintan firmas, organisaziuns o uniuns. Schi vegn trattà in üna sessiun ün tema davart las scoulas, lura vegnan lobists da scoulas illa Chasa federala e cussaglian e provan dad influenzar als politikers, uschè cha quels decidan in lur interess. Ils lobists das-chan ir illa Chasa federala, ma nu das-chan ir aint da qua ingio cha'ls politikers sezzan e discutan. Ed uossa gnina punta pro la decisiun cha'l Cussagl naziunal ha trat quist'eivna. El es chi vegn pü cler da che firma, organisaziun o uniun cha'ls lobbyists sun. Id es dar üna glista cha minchün da no vezza co cha'ls lobists han nom e per chi ch'els lavuran precis. Uschè dess esser pü cler per tuots chi chi prova dad influenzar la politica svizra. L'interessant, la maiorità dal vegl Cussagl naziunal veva decis cunter quista proposta, perquai cha quai nu fetscha da bsögn. Dimena han ils nouvs politikers a Berna fingià trat ün'otra decisiun sco ils politikers dals ultims quatter ons. Sch'ils novs parlamentaris vegnan a decider vinavant tot oter chi chi antecessors vesains pir el decurs dils proxims ons. Se pi tard, en quatter ons, cura che la populaziun elegia danovamaing il nov parlament. Et vez tia visita ier sera. Ma cler, vus oters avete schon chi manetg. Quel grond om cun sia lunga barba alva e mantel cotschen. Mhm, Sonny Clo. El è però pel solit betg tot sulet sen seis lung viadi. Na, na, i manetg betg il famegl, i manetg quel cun dus chommas da ple. El co. Ed el è veramaing ün fidel cumpogn igl asen. Porta d'egn grev satg da Sonny Clo, sainza murmagner ed è degna tot pacific. E quel èn betg sias sulettas qualitats. Ok, al pail sbarüffò nun es forsa il pü grand trumf dals esens. Els han otras qualiteds. Per exaimpel sun mi cuntaints cun poch. Ma co esa cun lur caracter, concret cun lur chod-dür? I san schon esser chaus dirs, aber jeu sun piuttost dal meini ch'els quels han stermeni, san buca chi va, ch'els bloccheschan giu e lessan buc buc far, perquei che cui han cui han peda sche sche damognan i tut, also leu anflan i da tuttas caussas. Jeu manetg piuttost ch'i sei buc chaus dirs. Martin Cathomas ha 53 esens e che na per purter intuorn da tuottas sorts materiel. Lur job es da cultiver costas er da quellas pü stippas. Jasen ei in animal che che maglia tut. Quei fai nuot schi ei fein in pau pli vegl, also enqual ga vain si per ei uors in parcellas che han si ina fanada tut melna. A quels schubregian giu en sesez fetg bein, els han ina ina pintga peisa ed ei pauc moviment, also els fan buc grond donn alla alla pistira. Ün crötsch do que però. Leza n'es insè üna bestia chi sainta bain al süd, inua chi'd es chod, ma qua es pütost fraid, scu pleja quicò? Oh, el stüdgia crain ün po, dumandains forsa sia patrun. Al fraid fan sez buc schi bia ad els. Al, al problem es schi ei naiv ni schi ei, schi ei plievia ni schi ei fraid cui, cui, cui ha pluiu. A schocs en in stall, also lu sen bia bia endadens, a vegnan strusch o oder oder viert. Aber schi clappen propi fraid vegnan i amalos, vegnan malsauns. Malsauns manei jeu buc che vegnan, also jeu hai pauc asens ch'ein che malsauns ni can can tgei cuglian tgei sche pel pli sei vegnan i malsauns dir ni per per murir. Ma uschigliö per gnir quarant'ans e passa e buon ragiu sumier güst. La camera chattani specielmaing interessanta. Martin Cathomas in mincha cas ho plaschair da sias esens. Els sun üna bella alternativa a nuorsas u tschevras. Bels animalets, vetg? Sche allora faschè anche una bella sera, fin la proxima e ciao insieme.